Apha sineengxaki esizinikiweyo ngokwamazwi. Ngoko ke apha ndifuna ke sisombulule ezi ngxaki zintathu. Apha ke ndifuna sifune i-equation ezokwazi ukusombulula ezi ngxaki zintathu. Ingxaki yokuqala apha ke sinee-markers eziyi-9 ezibiza $11.50. Ngoko ke sifuna ukwazi ezi zisixhenxe, eziyi-7 zizobiza malini. U-x ke apha ke ulingana nexabiso lee-markers eziyi-7. Indlela yokusombulula le ngxaki kukwenza iiratio ezimbini zilingane. Makasibhale phantsi ke iratio yokuqala, iratio yee-markers eziyi-9 kwixabiso lee-markers eziyi-9, $11.50. Ngoko ke le ratio u-9 over 11.50 uyalingana neratio yee-markers eziyi-7. Naliphi na ke ixabiso le-7 markers, elo xabiso elo ke ngoku lizomelwa ngu-x. U-x ke umele ixabiso naliphi na elo sizawuthi silifumane. Iratio yee-markers ezi-9 nexabiso layo liyalingana neratio yee-markers ezi-9 nexabiso layo. Okanye ngolunye uhlobo ke ungasuke uguqule ubeke ngaphezulu ke ixabiso lee-markers ezizi-9, ngoko ke leyo yiratio yexabiso kwii-markers ezi-9. Iyalingana ke nexabiso lee-markers eziyi-7, masibhale phaya ixabiso lee-markers eziyi-7. Ixabiso elo ke limelwe ngu-x ke, sibhale ke phaa ke u-7. Leyo ke yiratio yexabiso lee-markers eziyi-7 neratio yexabiso yee-markers ezi-9. Ngoko ke zombini ke ezi equation ziyafana ke, qha kohlukane nje indlela yokuzibhala. Okanye olunye uhlobo esawuthi siyenze ngalo, ungathi iratio yee-markers eziyi-9 kwii-markers eziyi-7 iyalingana nexabiso lee-markers eziyi-9 kwixabiso lee-markers eziyi-7. U-x lona ke umele ixabiso lee-markers eziyi-7. Okanye ke ngolunye uhlobo ke singathini, singaphinde siyiguqule ke sibeke iratio yee-markers eziyi-7 kwii-markers eziyi-9. Loo ratio ke yee-markers eziyi-7 kweziyi-9 iyalingana nexabiso lee-markers eziyi-7 kwixabiso lee-markers eziyi-9. Zonke ke ezi ntlobo ke apha sithe sazibonisa ziindlela ongathi ubale ngazo, okanye ungasebenzisa neyiphi na enye yazo. Kumzekelo wesibini ke ndinama-apile amayi-7 abiza ii-dollars eziyi-5. Ngoko ke ndifuna ukwazi ke ndingathenga ama-apile amangaphi nge-$8. Ngoko ke inani elo lama-apile ndingawathenga nge-$8 azomelwa ngu-x. Ngoko ke iratio yama-apile amayi-7 kwixabiso lawo yi-$5 izolingana ke nama-apile angasingawaziyo azomelwa ngu-x kwixabiso lawo. So ke yabona phaa noba kuyacaca ke, iyafana naleya iphaa phezulu ke, ayohlukanga ke indlela esiyenza ngayo nalapha. Umohluko ke lapha kule iphezulu nalapha isezantsi, phaa phezulu ke besingalazi ixabiso, apha ke ezantsi ixabiso siyalazi. Qha into besiyifuna ke linani lama-apile apha ezantsi, hayi ixabiso. Mna ngapha kweli cala ke ungakwazi uphinde uguqule ke ifane nalaa hlobo besenze ngalo kuqala phaa phezulu, ngoba senza umzekelo wee-markers. Ngoko ke zisafana ezi equation zimbini okanye ezi ndlela zimbini zokubala le ngxaki sinayo. Masiyeni ke kumzekelo wethu wokugqibela ke. Iresiphi yekeyiki kubantu abahlanu ke ifuna umlinganiselo wamaqanda 2. Masikrwele ke phana ke inani labantu ke ngala maqanda 2. So ke phana ngoko sifuna ukwazi ke ngoku mangaphi amaqanda afunekayo kubantu abayi-15. U-X ke uzomela ke inani lamaqanda lawo afunekayo kubantu abayi-15. Ndiyathemba nawe ke usahamba nam, uyazama ke ukuyilandela ke le sum siyibalayo ke apha ke. Makhe siye ke phana ke sibhale ke phana inani labantu ngokwe-ratio. Sizobhala ke i-ratio yabantu abayi-5 kuqala kumaqanda 2, 5/2. Iyalingana ke ne-ratio yabantu abayi-15 nakula maqanda singawaziyo azomelwa ngu-X. Nalapha kweli cala ke singakwazi ukulenza ke uguqulo ke. Masenze njalo ke. I-ratio yabantu abayi-5 kubayi-15 iyalingana ke nenani lamaqanda 2 kwinani lamaqanda anga singawaziyo. La maqanda lawo ke azomelwa ngu-X. Ndiyathemba nawe ke uyazama ke uyibona le ndlela sithe sakubonisa ngayo yokusombulula ezi ngxaki zintathu sithe sakubonisa zona. Ngale ndlela ke sikubonise ngayo ke apha ke ungathi ukwazi usombulula ke ezi ngxaki.